Gikundi kimwe na riitwa Save Our Rivers ni kiritaniritie kiri wandi bwa miti ntere cia Igembe iri njira ya gucokaniria riera. Gikundi giki ni kiriunganitie na ntere mwanya mwanya cia Igembe na aria betithitie na mbere uandi miti ya giuntwire batongeretwe ni Shadrack Gitonga. Akiama ba gikundi ki ni boritie antu bairitanirie kiri wandi buu bwa miti kenda kwagirithia riera. Dennis Mugendi gatwechio. Kuu irera ria Miori, Igembe Central, na ni riera ririkitie gucenjia na gutwika riera rithongomu riri na ruo rutheru, naku ni kumania na wiritiri bwa gikundi kia Saori, takio Save Our Rivers, kiria giciumitie kwanda miti ya gintwire, irio ya mirangi na ingi. Miti baugite ti abeje bone uria ikurakurite. Tukwerua ari, ka tuliungiri ni aeni betu ba gikundi gitagwa Save Our Rivers, Saori, kiria tutwire kwanda nakio miti area-ine ii yetu ya Igembe Region na Meru County na kinya Kenya mzima. Na ntuku erua rindi na aeni betu baa bakwijite utuliungira nontu miti iria twandite cukuru ii ya Miori Primary School, riria twambiririe program yitagwa Trees for Schools. Gikundi giki kia Saori nikio mbere kiatunenkere miti ya mbere iria twandire, na niyo Madam Ivy, uria wethera ari mutongeria wa gikundi kiu na acore baa bangi bejire rua ri gutuliungira kenda boona miti iria batwere iria twandire ita riu na ikwikinyite. I am Maija from Finland, and I am so happy I got a chance to visit your school today. I'm very happy that you people are taught to love trees and nature and nurture it. And it makes my heart really, really happy. And with Madam Ivy, we have very good plans, future plans to scale up the tree planting. Iguru ya nduji na ithima bikionekanaga gucokera niuntu bwa miti iji yanditwe. Thina inene nayo iria bakuga iri ku ni antu bamwe gutema miti iji, mantu akari bakuri bakari iria yanditwe, na kinya bete na mbere na kwanda ingi. Jaria maingi kwithirwa kwina community iria ikomba ku support mantu jau. Nontu utiumba, ja baatu twi gikundi kiria tumbaa kugita igucwa miti iria ibati kwandwa in that ecosystem tukaba. Indi nandi no mwanka community yongwa imenyere miti iu. Kwou iu nio the biggest challenge, na ingwitikia nio challenge inya iria i Kenya. Kwithira miti imingi mono ni ikwandwa indi itikumenyerwa ikura. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe Central, kaunti ya Meru.